Continuando cu mas informe, recientemente Minister di Husticia a haci un bishita na edificio di Jeugd en Zedenpolitie situa na Balashi. Ey a haci varios ahustacion y renobacion pa por garantisa e polisnan un miho condicion di trabou. Pa algun tempo caba e polisnan eynan mester a traha bou di circunstancianan menos apropia debi na e retonan pa cu infrastructura di edificio. A haci apelacion na gobierno pa por haci un trabounan necesario pa polisnan por traha den un ambiente mucho mas placentero. Ariba kiko ta necesidadnan di e departamento aki. Manera boso sa nos a haci mehoracion considerabel pa loke ta trata e studio verhoor e tempo aya na e departamento. Awor aki nos ta den proceso pa muda Jeugd en Zedenpolitie bek pa Playa. Nos ta den e proceso aki ta den e momento aki den den discusion y cu esaki tambe lo mester haci algun adaptacion na e edificio caminda cu nan lo Bai wòrdu ubiká na playa. E punto di salida ta ku nan lo bai forma huntu ku e Surveillance-dienst di playa i e bario Regina ta bai den edifisio kaminda Dimas tabata ubiká ántes i asina nan lo por ofresé nan servisio mesun kos, mesun optimal ku e tabata wòrdu ofresí te na momentu aki. Nos ta nos a mira un un mehorashon den e servisio ku wòrdu brindá. Nos a mira tambe hendenan ku a wòrdu haña haña oportunidat pa sigui diferente kurso i ku generalmente nan ta satisfecho. Over di e trabou ku nan ta hasi i tambe mehorashonnan den kondishon di trabou ku nan haya ultimo añanan. No obstante, e trabounan di renovashon hasi riba edifisio ainda no ta kla. A duna vários training na e personal i awor ta preparando pa polisnan mes pa por sigui desaroyá nan konosementu i krese den trabou di investigá kasonan di hóben mucha i di abuso. Generalmente bo ta sinti tòg ku ta trata aki nan di un tim di polis ku ta hasi un trabou spesífiko. Zeden lo boso sa e parti di jeugd ta ya tin su spesialidat kuné, pero e parti di zeden ta un di e partinan tòg mas kompliká bo bisa den e e trabou, un di e partinan kompliká den trabou di polis. Bo ta mira tambe ku no ta tur hende òf hopi hende ta gusta òf ku kier òf por hasi e trabou akinan pasobra ku e ta e ta mishi tòg mi ta bira pabia kosnan hopi gevoelig den e ser humano y toch mi ta kere ta na su lugar tambe pa expresa un palabra di not admiracion pa hendenan cu ta haciele pa tanto aña y bo ta mira tambe por ehempel señor Lake ta traha mas cu 30 aña na polis, hopi aña na Zeden, hopi experiencia y ta importante tambe pa e por transmiti e experiencia aki na esnan cu ta traha na departamento pasobra cu un dado momento señor Lake lo Lo a bai ku penshun i esnan yòn òf esnan ku ta mas yòn en todo kaso den departamento mester tuma esaki over i sigui hasi el ke mesun dedikashon i tambe ke mesun profesionalismo ku el a bin ta wòrdu hasi e último añanan. Último añanan mando polisial a perkurá pa manda mas polis pa traha den e departamento spesialisá aki. Esaki ta debí na un oumento di kantidat di kasonan den kual e sekshon di JZP tin ku aktivá mesora.